Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. KBC Mabung shaning hpring ga baw rai nga ai, anhte makam masham a marang e hkawm nga ga ngu ai hte jahkring mi anhte ten la rai nna jawm n-gun la na lam re. Ten minit 30 ram gaw lu nga, 28, 26, minit 26 ram i, dai ten laman hta, anhte jahkring mi jawm n-gun la ga, ngu na ga saw mayu hku re. Ya, mana na namchyim gara hku ta? Grai hkrak ai na. Ngai gaw kalang dat htaw, anhte buga de na, anhte amyu sha ni hpe kalang dat lu shingran ai hku rai nga, kasi ai namchyim ma lu la ai, wan n sa ai namchyim ma lu la. Rai jang, anhte moi kaji ai ten, nan kaba wa ai ten hkan e, bumga hkan e nga kaba wa ai ten hta, myiprap wan ngu n mu ga, rai timung, anhte ndai ga hkan du mat wa ai shaloi, myiprap wan hten chye na n shadu ai. Mungkan e nga ai lam mahkra gaw n grin ai ngu ai lam hpe madun ai lam rai nga. Mana nang gaw shana hkalum lamang atsawm n lu galaw ai majaw, myit n dik ai lam gaw mi nga na kun? Rai timung, dan na hpawn na hkan grai shakri na shadu ai. Ai majaw gaw, myit n daw ra ngu ga le i, gara hku rai timung, anhte jahkring mi jawm n-gun la rai nna, Karai Kasang mungga hte rau sha jawm n-gun na masum, n-gun la ga, ngu na ga saw hku rai sai. Makam masham a marang e hkawm nga ga, ngu ai. 2 Korinhtu laika daw kaba 5 kaji 7 hpe mahta da ai rai nga. Ndai gaw kasa Pawlu Korinhtu hpung masha ni hpe shagun ai laika re. Korinhtu hpung nawku hpung kata gaw grai n pyaw n ngawn re. Amyu myu, ndai n pyaw n ngawn ngu ai hta, langai hte langai a hkam la ai lam, mu mada ai lam, chye na ai lam, n bung ai majaw, nang na jaw ai, ngai na jaw ai, shi na shut ai, nang na shut ai, amyu myu nga na ning rai, shingjawng, shingjawng ai ngu ga le, ning rai nna chye na ai lam n bung hkat ai ten hta, dai ni kamsham ai hpung masha ni hpe kasa Pawlu gaw n-gun jaw ai lam re. Ya ndai 2 Korinhtu laika ting hpe yu dat ai shaloi gaw, kasa Pawlu hte Korinhtu hpung masha ni a lapran kaw pyi naw chye na, shut ai lam, chye na hkat ai lam hta ningra ai lam ni nga lai wa ngu hpe, dai Chyum shingtu labau hku na mu lu nga hku re. Hpung masha nkau mi kasa Pawlu hpe myu mi hku chye mu mada. Dai kaw she, ndai ni na shut ai, nga nna bai tsun ai sara masu ni mung law law bai nga ai da. Ning re kata gaw anhte hpung masha ni gaw grai, ndai ning re sharin achyin ai lapran gaw, grai myit shau shi shap ai, gara she jaw ai zawn, gara she, gara maga de she hkan na zawn, rai nna myit ung ang shangun ai aten hta kasa Pawlu gaw, makam masham a marang e hkawm nga na matu, n-gun jaw ai lam hpe mu lu ai re. Myi hte mu lu ai mahkra gaw, myit kataw shangun ai, myit daw shangun ai, myit hten shangun na zawn re ni hkrai law ai shaloi, myi hte mu lu ai n re sha makam masham a marang e anhte hkawm nga ga, nga na kasa Pawlu bai n-gun jaw ai. Ya hte anhte Auckland kaw ma, n-gun jaw hku rai nga nngai. Lai wa sai, 1950 ning wora shawng daw na Jinghpaw shi laika, htaw nawng nang Chyum jawng gaw, dai ten na shi laika ni kahtap ta. Chyum jawng lung ai ten hta, anhte sara dai hpe woi hti hku rai nga. Ya ngai shingran ai, yawng n lu hti majawm gaw rai na re, ngai lu hti hte hpe, myit dum shingran. Shi laika, Jinghpaw shi laika dai hpe hti dat ai hte, mai kaja lam ni law law tsun dan, an matsing sha re gaw, sumprabum ga ai wa kanu langai, wa kasha gade shangai ai, yawng abawng alang hkrung nga ai, nga tsun re le i? Ning re hpe du hkra, shi laika hku na shatai nna, mai kaja ai hpe shawa yawng de ndau ai hpe mu hku rai nga. Rai timung, ya ndai daw de na masa lam na, masa lam ni, mungkan na mabyin masa lam ni hpe yu dat ai shaloi, ra rawng ai lam, gawng kya ai lam, n kaja ai lam, n hkrak ai lam, n byin ai lam, ndai ni hpe she shiga hku na grau lu dut sha mat wa. Lama ma grai mai kaja ai lam hpe tsun na hta, lama ma ra rawng ai lam hpe shiga hku na kamung jahta yang mung grau pyaw le i? Ga shadawn mana, anhte wan n sa mat ai, gara kaw hpa baw byin ai kut, gara hku kut, amyu myu myit kau sa na re. Ya na kaw na wa yang mung, gara hku bai wa jahta na kut, i wan n sa mat ai law hpa law, i, ga shadawn le i? Dai ni mung anhte sha ndai mungkan a mabyin masam mahkra hpe yu dat ai shaloi, ya hte Bondi Beach kaw masha 15 i nga mat ai, gap sat kau. Mungkan ting dai hpe shiga shatai ai. Shiga dap ni dai hpe shiga shatai nna lu dut sha. Yawng dai hti. Ngai gaw bungli sa wa yang, ndai anhte New Zealand na radio, NZ Radio ngu dai hpaw na hkawm hkawm rai hkawm nga, dai gaw shani shagu na shiga ni tsun taw nga. Hkan madat na wa, jahpawt shagu nta na pru ai hte dai madat na hkawm wa. Tsa lam shadang 95 gaw, n kaja lam da, n kaja ai ngu gaw, myit daw na zawn re, myit tsang na zawn re ni hpe law law tsun ai. Ning rai law law tsun nga ai hpe madat yu ai shaloi, ndai langai ngai ya, uhpung langai ngai ya, asuya langai ngai ya, gawng kya ai lam hpe tsun jang, grau n gun lu. Bai na shiga dap ni mung dai rai jang, grau nna, shanhte ndai social media hkan e mung grau na lai lu kun n chye. Ning rai, dai ni mungkan ting a masa lam hpe yu dat ai, dai ngai langai hkrai a ning mu e, ngai hkrai ning. Ning rai ni hpe yu dat ai shaloi, myit daw na, myit tsang na zawn re gaw law law anhte makau grup yin e, ning rai byin shangun ai lam hpe mu lu nga re. Ning rai ten hta, dai ni anhte a makam masham lam hta, dai ni anhte gara hku na sak hkrung na, ndai grai ahkyak ai. Gara hku na dai ni anhte upgrade galaw nga na. Dai majaw, kasa Pawlu gaw makam masham a marang e ahkawm nga mu, nga. Myi hte mu lu ai n re, hte sha n re. Mu dat ai myi hte mu lu ai mahkra gaw, law malawng gaw masha hpe myit tsang shangun ai, myit daw shangun ai, myit kaji karen shangun ai, law law anhte makau grup yin dai ka-up mat wa shaloi, n dum shami anhte a tsun shaga ai, anhte a kanawn mazum ai lam hta ning re ni ka-up mat wa ai shaloi, anhte makam masham lam hta htingnut mat wa shangun ai. Makam masham lam hta htingnut mat wa shangun ai. Dai majaw, makam masham a marang e sha anhte hkawm nga na matu, upgrade galaw ra. Ya anhte phone ni, iPhone hpai ni, ya gade pru sai kaw n chye. Upgrade n galaw jang, linyan wa le, ya ngai hpai hpung mung, lang lang sap mat mat rai nga, bai jasu la, bai jasu la, upgrade galaw ra. Dai ni anhte mungkan e lang nga ai arung arai, mu ai, mu mada ai, anhte hkawm nga, lang nga mahkra gaw, nnan, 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 gin shalat jang she, market de mung, bungli byin nga. Dai hte maren, dai ni anhte a makam masham lam hta mung, upgrade n galaw yang gaw, bungli n byin wa, linyan wa. Ndai hpe mu lu hku re, upgrade galaw ra lam. Wenyi lam hta, update, shani shagu update galaw ra. Update n galaw jang, linyan wa, linyan jang hten wa, hten jang kabai kau wa. Moi ramma sapawng ndai, Mai Bung gaw nambat langai lang na ginwang ramma sapawng shaloi dum ga ngai na mahkrum madup. Chyum jawng lung ai shaloi computer assignment galaw, library gaw assignment galaw, galaw. Hkring rang alat ru wa re. Nang na antivirus upgrade galaw ra sai, expire byin hkai sai. Ai, kyin ai, n dum galaw, kyin. Galaw. Antivirus hpe update n galaw. Shanang, shanang, shanang rang. N mai hpawp mat hku ra nga. Assignment yawng galaw da yawng mye. Computer n mai hpawp mat. Kalang lang hta anhte makam masham lam hta mung, shani shagu na anhte sak hkrung hkawm sa lam hta, upgrade n galaw nga jang, dai ni ndai Korinhtu hpung masha ni hpe kasa Pawlu shadum ai zawn, mu lu ai myi hte mu lu ai hpe sha anhte hkawm nga ai shaloi, anhte hpe myit kataw shangun wa, myit kataw shangun wa, htingnut wa shangun ai. Ning rai majaw, kasa Pawlu gaw makam masham a marang e hkawm nga mu, makam masham a marang e hkawm nga mu. Ndai hpe n-gun jaw nga ai hpe, dai ni anhte mu lu nga re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni hpe dai ni anhte n-gun jaw mayu ai lam, amying nga hku re. Ya langai hta gaw, Korinhtu hpung masha ni grai ung ang ai, si hkrung si htan hte seng na mung ung ang ai, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam gaw, htani htana hte seng ai, Yesu hpe kamsham jang n si sai, ngu tsun ai shaloi, Yesu Hkristu hpe kamsham jang, mayak n hkrum sai, manghkang n hkrum sai, ngu nna chye na kau ai hpung masha ni law law byin wa shaloi, manghkang byin wa shaloi, makam masham lam hta kataw mat wa, htingnut mat wa, lachyum n pru dum wa. Dai majaw, kasa Pawlu gaw tingnyang n-gun jaw, n-gun jaw ai, yan hta n-gun jaw ai lam hpe galaw nga. Langai Korinhtu laika daw kaba 15, kaji 58 hta, tat hkyen, tat hkyen, kataw hkyen, ndai asum jaw kau na hkyen hkyen re kaw nna, Samari, dakring dalang rai shakut nna, Samari shakut sharang na matu, hkan n-gun jaw ra. Dai ni nawku hpung ngu ai shaloi, Yesu a hkumhkrang rai nga. Dai ni anhte Yesu a hkumhkrang ngu ai gaw, anhte daw sha ni tai lu ai. Kalang lang hta anhte mahtang she, nawku hpung hpe anhte gawde hku shadu kau kau re. Yesu Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung, Yesu Hkristu gawde ya ai gaw, anhte gaw daw sha ni tai ai rai nga ga ai. Ndai daw sha tai ai shaloi, daw sha shagu gaw akyu pru ai. Nawku hpung hta kalang lang hta anhte mayak nga, Yesu hte lai di na, dai ni grai ahkyak nga ga re. Dai majaw, ndai Roma laika daw kaba 8 kaji 24, 25 hta, kaning rai nme law, myit mada ai hte anhte hkye hkrang la ai hkam la saga ai, rai timung, mu lu ai arai hpe myit mada ai, ngu ai n rai nga ai. Mu lu ai mahtang hpe kadai myit mada nga a ta? N mu lu ai mahtang hpe myit a mada nga ga yang gaw, anhte dai hpe shakut sharang ai hte a la nga ga. Makam masham lam hta shakut sharang ra. Shakut ai majaw hkye hkrang la lam lu ai gaw n re. Rai timung, makam masham lam hta shakut sharang ra ai. Anhte a sat lawat nga sat nga sa, kung kyang wa ra, galu kaba wa ra. Korinhtu hpung masha ni hpe kasa Pawlu gaw lang hte lang rai nna n-gun jaw ai. Shi a shagun laika ni hpe atsawm sha hti wa shaloi, Hkristan langai a asak hkrung ra ai, Hkristan langai a nga ra ai, myit masa, arawn alai, tsun shaga lam mahkra, shadum jahprang da hpe mu lu ai. Shadum jahprang da hpe mu lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte langai hte langai a lapran kaw kanawn mazum ai mu mada chye na lam hta, hkungga lara hte hkawm sa chye na, langai hte langai hkungga lara, langai hte langai manu shadan hkat ai, dai ni nawku hpung ngu gaw dai rai nga re. Hkumhkrang langai kaw sha lagaw lata mi nna, langai mi muk n bung hkat ai. Rai timung, langai mi la kau yang, ndai hkumhkrang ning ra wa, ndai hkumhkrang hta daw jau na, galaw na amu bungli ning ra wa, yawng hkra shi hte shi, shi shara hte shara, anhte akyu pru nga ai, asung jashawn nga ai lam hpe, dai ni anhte myit dum ra nga ga ai. Shinggyim uhpung uhpawng langai mi hta ngang grin ai hte hkawm sa lu na matu gaw, dai ni dinghku kaw na anhte hpang ra, marai hkum shagu kaw na hpang ra, langai hte langai anhte hkungga lara ai, manu shadan ai, shagrau shatsaw hkat ra. mi ga hpaw kaw tsun ai. Mungkan e byin nga, mabyin masa lam ni yawng hkra hpe myit dat yu shaloi, myit daw na zawn re, myit tsang na zawn re hkra rai nga. Dai ni anhte super power America policy hpe hkan madat ai shaloi myit tsang. Mungdan asuya ni ya, asuya langai hte langai galai wa shaloi, hpa baw rai na, kaning rai na myit tsang. Yawng gaw myit tsang shangun ai hkra rai nga. Myit tsang shangun ai. Yawng gaw myit tsang na zawn re hkra. Kalang lang hta anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta mung, langai hte langai a lapran gaw, kanawn mazum ai, hku hkau ai, manu shadan ai lam hta gawng kya wa ai shaloi, anhte hpe n dum shani mala hka wa shangun ai, tsan wa shangun ai. Ning rai tsan wa jang, dai ni Yesu a hkumhkrang ngu ai hpe daw jau na hta, dai ni grau na sakse hkum tai na hta, kataw hpa tai shangun wa, kataw hpa tai shangun. Moi na anhte kaji kawa ni, mungkan hpe daw jau ai, mungkan hpe sasana galaw ai amyu ni tai ga, Sara kaba Samsun galoi mung tsun tsun ai. Yangon Mandalay pyi rai n du ai ten hta anhte kaji kawa ni dai hpe tsun taw nga sai. Anhte Wunpawng sha ni Yangon Mandalay pyi n du ga shinga ten hta dai hpe tsun ai shaloi, sara ndai loi ra sai nga jawm tsun ma a ta? Bawnu loi ra masai, jawm tsun ai da. Rai timung, dai ni anhte mungkan de ning rai nna chyam bra wa, shara shagu de anhte nga pra chyam bra wa ai shaloi, dai ni dai ga ni hpe myihtoi ga rai nga ai ngu nna mu lu hku rai nga. Anhte New Zealand e shanhpraw ni hte shaga hkawm wa shaloi, Chyum laika Hkristan ni rai nga, Chyum laika hpe atsawm sha academic hku na atsawm sha study galaw gaw, hpa baw tsun na shanhte yawng definition lu jaw ai. Rai timung, asak hkrung hkawm sa lam hte dai ni anhte zawn, nawku anhte zawn ap nawng daw jau ai, ngu ai lam hta gawng kya mat wa ai shaloi, anhte hpe bai yu la, anhte hpe bai yu la. Dai ni mungkan hpe daw jau nga saga ai, mungkan hpe anhte sasana galaw ai ni tai nga saga ai. Kadai mung nang gaw mungkan a sasana rai sai yaw nga na gaw n shatsam na le. Rai timung, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam, anhte hkawm ai galaw ai, myit mang ai lam ni wa, dai ni sasana hkum tai nga taw nga, tai taw nga saga ai ngu ai hpe, dai ni anhte hpung masha ni yawng hkra myit dum ra. Ndai myit n ning re lam ni hpe n dum shami anhte shinggan kau ai shaloi, anhte gara de sa na hpa baw galaw na, kalang lang hta anhte kata kaw sha mungkan shadu kau nna, anhte n dum shami rai nna, anhte ndai kaw grai pyaw dum mat wa. Pyaw dum wa shaloi, mungkan hpe daw jau na amu bungli hta dai ni anhte gawng kya wa, n dum shami ning re hpe mung myit dum ra nga ga re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni KBC Mai Bung 10 ning ladu hkrum sai, lai wa sai 10 ning tup hpe myit dat yu shaloi, n loi na re. Yak hkak ai lam, dut dang ai lam, garen ai lam, kaning di na, amyu myu myit kau ai ten ni law law rai na re. Dai ni anhte rai timung, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw sadi sahka nga ai, ga sadi dung ai Karai Kasang, shi woi awn nga, lakawn nga. Dai majaw, makam masham a marang e sha hkawm nga mu. Kasa Pawlu gaw Korinhtu hpung masha ni hpe dai shadum ai lam rai nga ma de ai re. 1 Korinhtu laika daw kaba 13, 12, 13 hta, ya gaw gumwai hku rai nga ai chyam na shingna sha anhte naw mu ga ai. Rai timung, dai shaloi e myi man yawng, myi man yawng let mu na ra ga ai. Ya gaw taw chyen mi sha ngai chye nngai, dai shaloi e Karai Kasang ngai hpe chye chyang ai zawn, ngai mung chye na ring ngai. Ya chyawm gaw, makam masham myit mada ai hte tsawra ai myit ngu ai lam masum rai nga ai, rai timung, dai hte hta grau kaba ai gaw tsawra ai myit rai nga ai. Anhte dai grai tsun ai, grai tsun ai, tsawra myit, tsawra myit, tsawra myit. Tsawra myit gaw anhte n-gup aga hku na grai lu tsun ai. Rai timung, tatut hta anhte sak hkrung hkawm sa, anhte hkrang shapraw ai lam hta, dai ni anhte jahkum tsup ra. Dai majaw, kasa Pawlu gaw mu lu ai hku sha n re, makam masham hte ndai kaw na, makam masham hte asak hkrung na lam, gawgap na lam, shada da langai hte langai hkungga ra, langai hte langai kam hkat ra, langai hte langai kam hkat ra. Ning rai nna, anhte gaw gap sa wa shaloi, shinggyim nau na, kahpu kanau zawn, chyum laika, kahpu kanau zawn. Dai majaw kasa, Madu Yesu Hkristu gaw, ngai nu, ngai nau ni, nga tsun ai, yawng hkraw nta masha ni re ngu ai lam hpe tsun nga. Dai majaw, ya anhte langai hte langai a lapran kaw mung, grai, ngai nu, ngai nau, ngai na, ngai jan ni, ndai myit jasat hte dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hpe, gaw gap ra lam hpe, dai ni anhte myit dum ai nga ai. Hebre laika daw kaba 11 kaji 1 hta, makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn ai hpe ngu ai rai nga ai. N mu lu ai hpe tau chye tawn ai, myit mu myit hkut ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung, lai wa sai 10 ning hpe nanhte myit dat yu shaloi, n loi na re. Rai timung, Yesu Hkristu Karai Kasang gaw lit la ya nga, kalang lang hta anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang hpe ap nna, anhte hpe hkan galaw. Ya anhte kalang lang anhte langai hte langai bungli tsam hkat ai le i? Bungli tsam hkat, nang dai galaw ya yaw, nga na, aten shagu sara hkan galaw, aten shagu tinang hte gaw re i, re i, n kam ai zawn rai na hkan galaw jang, nang galaw ga ui, ap kau na rai nga, ne ni, ngai tim ap ai wa rai dan re yang. Shatsam sai kaw na gaw jaw tim, shut tim, kam nu, anhte shada kam hkat ra. Kalang lang hta anhte nang gaw, tingnyang gaw, anhte gaw n grai byin ai la, New Zealand ga n grai byin, tingnyang gaw, woi awn ai kut, lama ma kut galaw taw, nta masha ni rai nga gaw, lu de na hkan sharai ya ya rai. Nang kaw na wa gaw, myi hkyen da hpa baw galaw tsun na re n chye mat mat. N dum shami anhte ning rai, kam hkat ra lam hpe tsun. Ya mana na zawn rai, anhte wan n sa mat. Rai jang, woi awn ai ni hpe, kai lang ga san, woi awn ai ni kai ga san, ga htai, ga san kai san kau ai majaw, htai ra kai hpyi she n law sai dawng, wan galoi sa na, ya mung n sa i, kaning di na, amyu myu nga san kau gade lang hte n rai sa na. Rai timung, dai anhte mahkrum matup mai kaja hku sawn ra let, ne ni, yawng hkra mai kaja hku sha myit nga mu. Karai Kasang gaw, Nehemia laika gaw, Karai Kasang gaw, nanhte a matu ngai myit ai lam, mai kaja hku sha nanhte matu myit nga nngai. Esaia laika gaw mung, sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai zawn, nanhte a lam ngai myit ai, grau tsaw nga ai lam tsun nga. Karai Kasang gaw kaja hpe chyu sha myit ai da. Anhte matu kaja ai chyu sha hkyen nga, anhte hte gaw shada gawng kya ai chyu bai tsun hkat taw nga yang gaw, kaning di na law, ne ni? Kaja ai chyu shagrau hkat ra, shagrau hkat ra, manu shadan hkat ra. Ndai hpe dai ni anhte, ndai Korinhtu hpung masha ni hpe shagun dat ai laika kaw na, dai ni makam masham ngu ai sha n nga yang, hkum mai ga la, lap wa mung lap wa ma, myit ra lai mi na shi a kraw na rawng ai gaw, makam masham ngu ai hte sha n rai yang, gara hku na nang de sa wa na law, n kam ai. Mana mung grai kashung ai ma, wa sa na, lap wam hku na sha rai, dai hku pyi mai tsun ai rai nga let, ne ni. Rai timung, makam masham a marang e byin ai lam mahkra hta, mai kaja lam hta, mai kaja lam de, law law myit na anhte gaw gap sa wa shaloi, anhte masha ni hpe, ya ndai sinna mungdan ai gaw, Chyum laika hpai na hkum sa di, n loi ai gaw, nawku jawng she n sa, n sa na, nang hti dat ai Chyum laika gara kaw na, gara scholar wa kaning nga tsun da ai, taw ra, gara wa, gara theologian wa gara hku tsun da ai, yawng nang e lu tsun dan. Rai timung, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam, dai ni anhte sasana galaw ra ai, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju gaw, anhte uhpung uhpawng hte rai yang, n rai yang, n chye nga. Dai nan kasa Pawlu, ndai kasa laika kaw tsun da ai, kamsham ai hpung masha ni a hpawng de ai lam, dai nan sakse tai taw nga. Anhte kaw na hpunggup sara, shanhpraw hpunggup sara manang wa, kalang lang, ngai ga ai English ga nang chye na ai i, ngu tsun tsun, ngai chye na ai. Manang ni hte rau sa shaga yang mung, Ngai ga English ga nang n chye na jang, ndai wa shi byan ya na ra yaw, ngu ra. Shi gaw kanawn e law sai nga jang gaw, shi nye na nsen kaning nga shi chye taw le i, na jaw, shi byan ya na ra ngu. Shi galoi mung tsun ai. Nanhte hpe yu nna anhte sharin la ai. Anhte kata kaw gaw, nawku jawng sa wa yang, le anhte hkau ngu na galoi mung majan le. Ai, galo, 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 nawku jawng sa saga nga jang, nta kaw na majan hpang ai. Oh, nawku jawng du wa du hkra, majan n zim ai, manmaw majan hta grau sawng. Nawku mawdaw kaw na pru wa hte she, majan ceasefire de kaw na hpang. Kalang lang hta anhte asak hkrung hkawm sa lam hta dai hku byin. Langai hte langai asak hkrung la, tinang a myit hpe sha machyu ga nga jang, n loi ai, n loi ai. Dai majaw, makam masham a marang e chyu sha, dai ni anhte a uhpung uhpawng, dai ni nawku hpung hpe gaw gap na. Dai majaw, dai ni mayat e tsun ai i, nanhte hpe yu nna anhte kasi la ai, ngu nga tsun ai shaloi, ngai gaw, ndai wa ngai hpe hpa ngu jaw a kun? Myit dai hku rai nga nnan ai. Anhte myit dai hte wa na kalang dat negative de myit dai la. Ngai mung dai hku kai myit lai wa sai. Negative ndai wa hpa tsun mayu re kut, ngu nna shawng shi hpe maram ai rai nga. Rai tim shi bai tsun ai gaw, anhte da, anhte sinna ni, nanhte zawn langai hte langai grai lakawn hkat ai nga tsun. Langai hte langai grai karum shingtau hkat ai, grai myit hkrum ai. Kai shi tsun jang ngai grau n gun lu. Anhte kata gaw shat shadu sa wa ngang, shat shaja kaw na gaw, shat n hkut na gaw, dai nang shadu nga bai tsun hkat, gade mi tsun hkat, tsun hkat u ga, manang ni anhte hpe yu na, n gun la nga, ngai dai n gun la la re hku rai nga, n gun la. Kalang lang hta, dai majaw, mani ma anhte u, anhte Singapore na anhte hku kawa ni da rai na tsun hkat. Kalang lang hta, dai ni anhte uhpung uhpawng kata hta, nawku hpung kata hta, byin ai mayak ni law law rai na re. Ndai hpe sha yu nga taw nga jang, ndai kaw na n lawt hkraw wa. Dai majaw ngai gaw, ramma ni hpe ma dai tsun tsun ai. Lama mi byin sai, lama mi issue pru sai nga jang, dai kaw na jahkring mi ning sumtsan kaw na dai hpe yu kau ra. Sumtsan kaw na yu dat ai hte, mi lera kaw araw dai kaw rawng taw nga na, tsun shaga taw nga ai shaloi na, ningmu hte sumtsan kaw na mu dat ai ningmu n bung mat wa. Anhte New Zealand ga hpe OC ni yu dat ai shaloi na ningmu gaw n bung ai gaw, anhte New Zealand kaw chyu rawng taw nga ai ni myit dai hte nanhte ningmu n bung ai. Australia kaw chyu nga taw nga ai ni hpe anhte New Zealand ni bai yu mung n bung ai wa re law. Dai majaw kalang lang hta anhte a mayak ni, anhte na challenge ni, ndai hpe chyu sha anhte kalang lang hta, ndai kaw chyu tau yin taw nga jang, shawng de n sa hkraw ai, shawng de n du hkraw ai, nsa kaw na yu kau ra. Mani tsun ai i, America ni gaw eagle myit jasat re, ntsa kaw na yu le. Ntsa kaw na yu. American mungdan langai mi a gam maka hpe sha n yu ai. American mungdan langai mi a, American mungdan a gam maka hpe sha yu taw hku n re. Ahtet lut taw, aut lut taw, gara wa tsun shaga dat timung, mungkan ting hpe, mungkan ting a policy hpe yu nna, gran nna galaw. Dai majaw, mungkan e gara jut kaw hpa, asuya galai wa sai, gara jut kaw kaning re policy gran wa nga, American yawng hkan dep ai rai nga shi gaw, yawng dep. Au, ntsa kaw na yu. Dai majaw, dai ni anhte makam masham lam hta mung, kalang lang hta, anhte ntsa kaw na yu kau ra, makau kaw na yu ra, nang gaw sha rai jang, tsan ai de n mu hkraw wa, tsan ai de n mu hkraw wa shaloi, anhte shawng lam de galu kaba wa na lam hta, dai ni anhte dut dang shangun ai, gawng kya shangun ai lam hpe byin shangun nga re. Dai majaw, myit dai nambat langai hta tsun ai, Korinhtu hpung masha ni hta byin ai mabyin ni hpe yu shaloi, dumri dumbra, n ru n ra, kasa Pawlu hpe du hkra, maru marang nga tsun ai rai nga. Aroi, arit amyu myu nga na mara shagun, ning re kata kaw kasa Pawlu gaw ga hkaw mi, makam masham a marang e hkawm nga u, nang de bai nhtang shangun ai, nang nhtang shangun ai. Mu lu ai hte sha rai jang, gara hku mung anhte shawng de sit na n loi ai. Nang kaw na hpang ra lam hpe tsun ai re. Lahkawng hta dai ni tsawra ai nu wa ni mayat e tsun sai, makam masham lam hta upgrade galaw nga ra, wenyi lam hta upgrade galaw, shani shagu upgrade galaw ra. Ja hpu na wa, Myen ni nga i, na ga sai ngu ai hte sha n ngut nga. Shani shagu tinang a asak hkrung hkawm sa lam hpe dinglun ra, dinglik ra, dinglik let, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hpe gawgap sa wa ra ai. Makam masham lam hta upgrade galaw nga jang, su hprang wa ai, mu ai ningmu mahkra kaja hku mu wa. Mana wan n sa ma tim, grai kaja hku, grai ning re namchyim jaw, n lu la grai na sai. Pyaw sha, kaja hku myit ra, gawgap la ra, mai kaja dik ai hku na sha, dai ni anhte hkawm sa chye ra ai. Shada langai hte langai shagrau hkat ra, manu shadan hkat ra, ndai hpe dai ni anhte myit dum ra ai re. Dai ni anhte sinna de nga sai ni, anhte kaba sai ni, ya kaba wa ramma ni, ya lu ma kaw na kaba wa ma ni, anhte ma ni, ndai lapran hta dai ni anhte kaba sai ni, taw buga de na mahkrum matup nga sai anhte ni mung, dai ni anhte shayawm ra ai ni, chye na ra ai ni, law law rai nga nna, anhte jahta jai gaw tsun, kalang lang hta anhte kanu kawa ni, kanu kawa tai sai ni gaw, do and don't sha rai nga, nye kasha kam yan naw gaw, Asian mom ni gaw, shat n sha jang mung, eat, eat, eat nga tsun ai nga, shau, shau, shau nga, sha na, sha na nga jang, hkum sha sa, hkum sha sa, bai nga tsun ai da. Gara hku hkan ra na n chye hku rai nga, dan nga tsun wa. Kalang lang hta anhte kanu kawa tai ai ni mung, ndai hpe myit dum ra, ma ni kaw na anhte sharin la ra. An hkawng gaw ma ni kaw na grai sharin la la re hku nga an wa. Nye kasha kaw gaw ya 7 ning jan, lama ma shi galaw shut jang, an kanu yan kawa hta ai n ga, kalang lang anhte kanu kawa ni myit shadik la ai, ma a king hta, ma gaw hta katut na, hkrap na, myi pri si hkrat na, myi bai mai wa hkan kasup hkawm sai kanu gaw pawt n sim taw, ma mahtang she kanu hpe bai wa hkyaw, kawa hpe bai wa hkyaw. N dum shami anhte kaba ai ni, dai ni anhte kaba sai ni, sharai la ra, jahkum tsup ra, kangwi rai nna anhte ningkam hte ningkam, makam masham lam, asat lawat lam hta sharai la ra lam ni law law nga. Dai ni anhte myit dum ra gaw, jawng kaw na sharin ai hte nta kaw na, ndai lapran kaw ma ni struggle byin nga ai ngu hpe, anhte kanu kawa ni myit dum ra. Dai ni makam masham lam hta gawgap ai shaloi, ndai ni grai ahkyak ai. Jawng kaw gaw hpa galaw shut dat timung, lama ma galaw shut yang, it's okay, hpa n ra ai, chye na ya. Ka nta kaw gaw galaw shut dat jang, nang ndai sha mung n chye galaw i? Dai ram sha n-gun n rawng i, anhte gaw ahkre let kaba wa rai nga, bai ahkre ga rai nga, ahkre hkrum let kaba wa bai ahkre. Dai ni anhte nga nga ai ginra masa n bung mat wa. Ndai hpe dai ni anhte makam masham nawku hpung hta anhte myit dum ra. Anhte kanu kawa ni ga sadi n dung. Ma ni dai de woi sa na yaw, n lu woi sa. Wa nang dai de woi sa na nga, oh, grai sorry yaw. Shanhte hpe sorry yaw ngu ga si langai mi hte sha tsun dat ai hpe, hpa n ra ai, it's okay, awa. Ma ni gaw dai hku chye na ya taw, anhte kanu kawa ni mahtang ja taw, lang lang n dum shami dai hku byin. Dai ni anhte buga de shangai kaba wa na, ya anhte kanu kawa tai nga sai ni, ya nang gaw ramma rai nga ai ni, ma kaji ni, ndai lapran gaw dai ni anhte grai mahkrai hkrai ra. Tinang a myit ra ai sha jaw sai, tinang sha hkrak sai, tinang tsun ai sha rai sai ngu hku na mung, dai ni anhte n mai nga mali ai re. Dai majaw makam masham yawng hkra gaw Chyum laika hta nhtang ra. Moi sara kaba Lamyan, oh, sara kaba Lamyan hta, sara kaba Kumse, rai, n si ai shaloi shi tsun ai. Dai ni anhte KBC nawku hpung ni hta, Yesu kaw bai nhtang ra sai. Dai ni anhte KBC nawku hpung ni Chyum laika kaw bai nhtang ra sai. Chyum laika de bai nhtang ra sai. Tsun mayu gaw, dai ni Chyum laika hpe n hkan mat sai ngu ai lam n rai nga, upgrade galaw ra lam hpe tsun. Dai yawng ya America kaw mung turning point nga i, shi mying hpa baw taw? Chan hkam. Turning point. Kai tsun sai gaw, makam masham lam hta dai ni kalang lang hta anhte ndai hku na n myit dai shaloi, kalang lang hta re tsun tsun rai na, n dum shami anhte tsan wa, lam ni hpe byin shangun ai lam rai nga re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta myit dum na lam le ai. Dai ni, ngai gaw lakjet gaw nga da rai tim, lakjet hku na mung grai bai, na ya gaw aten gaw lai sai. Ai jang gaw, dai ni dai majaw, tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu lam gaw, shani shagu anhte update galaw let, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe nanggam hte nanggam hkawm wa ga, kagat ma n mai ai. Ngai gaw ndai hpe galoi tsun tsun ai, gara kaw mung tsun ai, ya mung naw bai tsun ai. Kagat ma n kagat ga, tsap ma n tsap taw ga, hkawm nga ga. Ya ndai shi ning hpring chyeju shakawn, 26 kaw na, 29 laman sha manu mana kagat grai su hprang, grai pyaw nna, ndai kaw na pru mat wa ai hte, bai ba mat re mung n byin u ga. Dai ni KBC a sasana ladat gaw hkawm ai ladat re, kagat ma n kagat ai. Kagat jang aten daw langai du jang, wa ba mat, hkring mat, n kam mat wa. Kagat ma n kagat ai. Tsap ma n tsap taw. Wa ngwi hkawm ai, galoi n hkring ai. Lanian ai zawn zawn rai timung, aten ladaw langai du ai shaloi, grai shai mat. Grai shai mat wa. Dai majaw, dai ni anhte hkawm nga, anhte sa nga, anhte daw jau nga, anhte daw sha tai nga lam mahkra gaw, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hku na, lam magup hku na, anhte ninggam hte ninggam ning rai anhte hkawm let, dai ni anhte makam masham lam hta kung kyang ai de du wa ra. Kung kyang ai de. Kung kyang ai Hkristan. Negative de law law mu man ai kaw nna, kaja ai de law law chye mu wa. Chyum laika hti lagawn ai kaw nna, Chyum laika n hti yang n lu nga wa. Akyu hpyi na malap kau kau re kaw nna, galoi mung n malap ai asak hkrung hkawm sa lam. Langai hte langai shagrau hkat na malap ai kaw nna, mu ai hte shagrau hkat ai. Ning rai asak hkrung hkawm sa lam de gaw gap wa shaloi, dai ni anhte ndai mung ndai ga hkan e, anhte kasi tai ai, sakse hkum tai ai, sasana hkum tai ai ni rai nga na ga ai. Dai ni anhte ndai ANZ ginwang, KBC Melbourne buga hpung, dai ni nanhte kata gaw mayak law law hkrum nga, yak nga, nanhte myit tsang ai, myit daw ai, myi pri sat si hkrat kau ai ten ni law law rai na re, kaning re ten rai timung, dai Yesu hte chye lai di ra ai. Nang hkre hkum lai shakut, ba mat na, kataw mat na, galau mat na, Yesu hte lai ga, Yesu dun la na re. Dai majaw, makam masham lam hta anhte lai di ai asak hkrung hkawm sa lam hte, anhte hkawm nga ga, ngu na i, ten gaw grai lai sai. Dai ram mi hte n-gun jaw lam rai sai, hkring myit kyip hpyi la ga. Hpa Madu Yehowa Karai Kasang e, dai ni KBC Melbourne hpe shi ning latu hkrum ai du hkra, Karai Kasang wa nang lakawn la sai majaw chyeju dum ai. Matut na htaw shawng lam mahkra hta, Madu a myit ra lam hta Madu nang lakawn la rit. Dai ni nawku hpung hta daw jau nga daw sha ni tai nga yawng hpe, Madu nang ra ai lam hta jai lang rit. Dai ni Madu a mungga hte anhte rau sha jawm n-gun la ga ai kasa Pawlu, Korinhtu hpung masha ni hpe n-gun jaw ai zawn, makam masham lam hta dai ni makam masham a marang ai sha, dai ni asak hkrung hkawm sa lam hpe hkawm let, dai ni anhte tawt lai chye lu na matu n-gun jaw ai zawn, dai ni KBC Melbourne hte du sa ai hpung shawa yawng hkra mung, dai ni makam masham a marang e anhte yak hkak ai lam, dut dang ai lam, myit tsang na zawn re kaw nna tawt lai lu na chyeju anhte hpe shaman ya mi. Dahpawt anhte rau sha jawm myit mang ai na a mungga, dai ni mung, dai ni chye na shut kau ai lam, sawn la shut kau ai lam, tak la shut kau ai lam mung n byin u ga, Karai Kasang anhte hpe jahkawn jahkrang nna, chyoi pra ai wenyi a lam woi hta anhte asak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap lu u ga, anhte yawng hpe Karai Kasang matut na shaman rit, lam woi rit, chyeju jaw ya nga rit ngu, anhte hpe galoi mung tsawra nna lam woi let chyeju jaw ya nga hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta akyu ara pyi ap ga, Wa Karai Kasang e. Amen. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law.